Wey, terima kasih udah klik video ini. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Subscribe, subscribe. Yang belum subscribe, coba dicocol. Itu tombol subscribe-nya ya. Yang nggak mau subscribe, sombong amat. Hehehe, berangkat. Aduh, udah kemana ini orang? Ada sepotong acan-acan. Dia jual ronda mana ini? Siapa wae sing ronda malam ini? Bukan gua doang dewek ini. Aduh, menurutnya rokok, kopi doang ini. Cuma gua harus begadang ini, wah. Jangan sampai kecolongan lagi nih di kampung. Sialan betul maling. Orang menyolong mah apa motor kek, mobil kek. Dua tetangga udah komplain. Sampai gelak kancut, hilang. Goblok maling. Aduh, yang gua susah juga. Namanya ketahuan belangsak-belangsakan dikit. Aduh, mana mata sepet banget lagi kayak saob don dimbu. Biarin dah ada rokoknya juga. Atau ngopi terus. Iya. Ngomong kacang mana ini? Aduh. Apa pagi urusan ini? Gue colokin dari subuh, ngari bentet sampai maghrib, blor nyala-nyala juga biar ceritanya nih. Mana PMPG, geseng begini warnanya. Ah, si kacang ngerjain gue ini mah. Gue ketemu beneran gue cari. Gue tarik lak-lakannya. Udah ada takut-takutnya mah gue dari dulu. Tapi gue juga yang dibego-begoin ngapa ya? Apa yang gue bego apa ya? Ngencing lagi dek dewek pisang lot ini. Tembang encing dua siapa ya? Kalau udah dibukain ini mah. Kemudian digot dah. Tinggal enggak. Saya yang ronda sih nih bos. Kopi lama baru ini. Masih hangat ini. Kopi siapa ini? Ah, ini ya. Mungkin lah enak bener ini. Niat ini orang bikinnya. Udah ah, mau beli ah. Kopi siapa ini? Bang, aku pun tak tahu, Bang. Jangan, jangan. Kali ini gua harus seperti ini. Bang, ini kopi beli di mana? Jangan. Ini harus seperti ini. Jangan ngomong ini, jangan. Jangan. Woi, ujung. Lama lo, Bra. Tuh ngapain? Ini jatah kita berjaga, Bang. Langsung duduk. Belum giliran lu berdua. Iya, kan kita jaga. Kalau dilihat dari itu kita berjaga, Bang. Oh, gua kurang lihat jadwalnya sih. Lebih bagus gua ada temennya. Kopi gua sering minum ini. Lihat bibir lo. Kering. Iya ya. Siapa yang minum kopi gua ya? Enggak, gua akan minum. Gua nyalain lu berdua, ora. Gua bingung ini siapa yang minum ini. Lucu. Tadi gue tinggal kencing, perasaan kopi masih banyak banget. Bocor gelasnya. Sial di angkalan ini. Ini ngomong-ngomong lu berdua ketemu si kacang ora lo? Kacang, Bang? Ya. Oh, ada urusan apa sama si kacang? Dari pagi gue nyari dia nih, bujuk buset. Lu mau berurusan sama si kacang lah, kemarin deh gue ditawarin layangan, katanya muluk-muluk giliran gue mainin lah pada niplek baik tuh layangan, udah niplek patah. Udah gimana sih? Berarti gua doang yang kerjainnya. Emang urusannya apaan, Abang? Ada nih, gue lagi berurusan sama dia nih. Yah, obat ada baik. Gue nyari-nyari dia dari tadi susah banget ini. Lu orang lihat bisa lu. Ngomong ronda mau ngapain sih pakai sepatu? Lah ronda lah. Tuh buset. Lu ngapain? Ah, nyari beling kali. Ah, bisa be lubang lu. Ya, ujung buset, mulut bisa kentut begitu. Ya, emang udah bisa begitu, Bang. Terbalik kali mulutnya tadi. Ya, ini. Ah, ini Kenapa sepatu si Anuan ini, sepatu si Agung kemarin dibuang tabunan. Ya, iya, mamanya pakai disama-samain sepatu. Ya emang sepatu gue ini mah, Bang. Buset deh. Bu, di sini orang kampung di sini nih, sepatu mahal sih punya si Agung doang. Ini kan yang dipinta mah mau dibayarin sama si Anuan, no. Si Tunggir sama si Godel ini. Gak enak banget lu, gue yang make sepatu-sepatu gua. Iya, mana kuat beli sih lu. Lu garam yang ngutang. Sampai bang. Lah, bocah lu muka kayak trompet. Ya, gila nih bocah atuh lagi njlunge wae. Ngapa lu? Kayak ayam nelan karet. Nih lah, gua mau nanya nih. Ada apa, Bang? Lu kan biasa nyolongin HP orang nih. Pas lu ngerti kali ya kalau buat urusan Kenapa, HP. kenapa? HP gua ini bayarin sama si Kacang. Dari pagi lo nyala-nyala ini. Lu gocas sampai Johor. Orang kelilip kalau apa ini. Sampai maghrib baru ada warnanya pisan. Pagi mah ceritanya nih HP dari tadi masih hitam-hitam juga. Ini Hampir HP lo. kau dapat dari mana ini? Si Kacang gua bayarin sama si Kacang. Dari si Kacang? Iya. Gitu tuh gua ngerti, lu kali ngerti. Macam mana pula ini HP bisa di tangan Bang Bango? Alamak, mati kali aku ini nanti. Lai. Lah, bujuk buset gua suruh liatin HP gua lagi dibacain, emang sambet HP gua dibacain. Ngerti kagak sih lu? Aku tak tahu ini, Bang. Coba kau tanya siapa. Itu aku tak tahu atuh. Aku tak tahu. Aku pergi dulu ya. Aku pergi dulu ya. Tahun orang ngerti. Udah ngeklongok. Gobloknya sama be kayak gua. Lu ngerti orang kira-kira? Orang ngerti kita mah, Bang. Orang ngerti gitu kita lah. Sekarang gini dah, lu nyari itu lah. Pokoknya punya duit cuma secenggo-cenggonya ini, Bang. Cenggo. Lah Lu iya. susah amat sih lu. Nih, makanya emang Tidak, duit. sekarang gini dah. Lu nyari cenggo nih. Iya. Lu beliin gua super dong di anu no. Warung Di mana? depan, warung depan tuh. Warung depan. Dekat rumah si Kiro itu warung depan. Oh, ya udah ya tahu Ya. tahu. Iya. Beliin gua sana. Cepet sana dia beli Ya, rokok ya. dapat di situ mas batang. Oke Cenggo. dah. Tunggu di sini ya. Iya, gua tungguin. Yang rokok gua dari tadi. Waduh, senang bener ya ngopi dek dewek. Ronda kan enakan dewek, ini ngapa capung jarum sing nemenin. Cengar, wah, cengar, cengir, kira gue resep banget lu ya. Kopi mana ampas doang, buset. Dia minum be, itu emang rezeki lu itu. Temannya mana nih? Temen apaan? Rokok. Ya, iya, emang gua warung nanyain rokok sama gua. Orang mau modal dikit apa mau ronda mah? Gua semot ini. Uruk gue ada pasir. Ada kucing. Ini ngomong-ngomong lu tembus kacang orang. Kagak mah lah. Hah, gila. Jangan tutup-tutupin lo. Kagak, ya emang apaan sih gua tutupin? Gua mau nyari dia dari tadi nih. Ngapa? Kesel gua. Ngapa yang mulanya? Orang takut-takutnya dia. Nih. Kerjain gua. Ngapa itu HP? Gua bayarin HP nih mati. Iya, HP baru. Lah dari subuh itu gua colokin. Orang krelep-krelep pisan, orang ada warna pisan. Masih hitam hitam juga dari pagi. Ini lu beli HP sama kacang? Lah iya. Lah gope tuh gua beli. Hah? Gope? Iya. Tujuh, mahal amat. Ya iya, orang dia ngeliat gua lagi megang duit banyak, gua ditawarin sama dia. Lagi sih lu mah mobil dibege-begein si kacang. Emang apa? Yalah ngos, si kacang makan bocah cuma licik. Bener lu. Bet, kata beneran, kemarin gua berapa kali sering buat gua licikin dia. Ya kalau lu mah kali dilicikin gampang, namanya kecil lu mah. Lah kalau gua mah tinggi. Gua cuma takut-takutnya itu di rumah gua. Lu mah tinggi doang, tapi bego, buat apaan? Jubus. Memang bagaimana mulanya itu? Mulanya begini. Gua lewat nih dari rumah mamang gua, kata mamang gua, "Ngo nih duit. Bawa buat ngurusin girik no, sono ke rumah Pak RT." Kata dia begitu kata mamang gua. Nah, terus? Gua lewat ketemu si Kacang depan rumahnya. Ya. Bang, dari mana lu? Dari rumah mamang gua. Itu kata mamang lo. Si Kacang ngomong, gua gamparnya si Kacang ngomong. Bang, lu dari mana, Bang? Kata dia begitu kan. Gua dari rumah mamang gua nih, gua mau disuruh ngurusin girik. Lu itu nanya begitu sama dia? Si Kacang lagi bujukin baik. Kata, "Bang, nih HP gue bayar ini masih baru. Gue lagi butuh duit ini," kata dia begitu. Tuh, mamang lu itu ngomong gitu. Si Kacang yang bujukin gua. Nah, terus gua ngomong, "Cang, gua mah duit juga bukan duit gua, ini mah duit mamang gua." Gua kata gitu kan. Kata si Kacang begitu. Kata gua jelasin nih duit duit mamang gua buat ngurusin girik. Kata gitu. Kata si Kacang, "Mumpung lagi murah ini HP, mana masih cakep banget." Kata si Kacang begitu kan. Mamang lu mau nanya begitu. Si Kacang ngomong begitu sama gua. Terus kata gua nih, "Ini mah duit mamang gua, Cang. Cuma gua karena gua tega ya, akhirnya tuh duit mamang gua pakai buat bayarin sama si Kacang tuh buat HP." Si Kacang pakai duit mamang lu. Emang dengerin apa sih? Hah, sialan banget lu. Loh, gua kaget. Lah gua jelasin dari tadi, sonok mari lagi ngeledek gua lu, Kan gua goceng-goceng gua. nimpalin. Nimpalin apaan, mata lu lagi ke HP bae. Gua ngomong sono salah, ngomong mari salah. Iya, lu. Sialan, wah gua gampar kayak HP kalian lu. Lu temenin ngobrol, mau marah lu. Ngeselin nemeninnya. Bukan dicerna omongan gua, diajak ngobrol. Gua udah melin gua pergi ah. Gua Lu nya mancing emosi diajak ngobrol. ngerokok. Sono merah lu. Suruh siapa kemari lu? Ah, gua bagal pakai pos lu. Jadah bener. Oh iya. Si Genjo pergi beli rokok, ntar dia balik. Kagak ada kopinya. Minta kopi dulu ah. Sebentar tidur dulu ya. Biar gua ada temenin ngerokok nih, batang kan lumayan sama kopi gelas. Biarin dulu, gua gebrak di rumahnya sebentar dah. Ah, nambah kopi ah. Waduh, baik. Ya. Makasih banyak kopinya nih ya. Iya. Emang si Bendo udah tidur? Iya. Molor gitu bocah. Ya Bang, makasih Bang ya. Iya. Buset. Si Kacang itu. Jangan-jangan tadi nguyup kopi gua dia kali ya. Gua kerjain lu, Cang. Nih kopi gua taruhin garam. Minum mabok-mabok lu. Waduh, tahu banget kalau gua bawa kopi mah. Hidung lu lega penciumannya. Apa emang? Kopi. Pengen ngopi. Minum, ya gua lagi bayar sama lu. Lah, perlu enak ngopi mulu tadi. Minum, Cang. Ora. Ya, kemarin-kemarin lu minta mulu sama gua lu, giring gua seduin pakai ogah. Maksa amat jadi orang. Ya, jangan sok kaya lu. Ngopi-ngopi be situ. Ya, lah gua tahu dari pagi lu ngopi lu. Muka lu kering. Gibran, minum. Ogah ya, ogah, gua ogah. Tadi lagi rokoknya dateng, minumnya dulu, kopinya dulu. Lah. Bodo amat lah, ya, rokok juga gua orang mau ngopi. Bisa gua kasihin sama lu, Cang. Ya ilah, lu kan kalau orang ke rumah gua orang ngopi, makanya gua bayar sama lu. Lah udah enek perut gua, Bang, udah enek. Terus tadi ngopi mulu gua. Ora, kopi gua enak dah, cobain apa? Nyangkut di sono gua ngopi, nyangkut di situ gua ngopi. Ilah lu. Gua udah males. Ya kali kopi gua mah lebih enak lagi nih. Coba apa? Ah, gua resep. Nih kopi, gua udah baik, gua nawarin lu, lu orang mau ya? Udah. HP nih, gua nungguin lu. Ini HP bagaimana ini urusannya? Emang apa sih HP? Buset, kat lu HP cakep banget ini. Emang cakep sih. Kat lu HP mahal. Ya, emang cakep itu gua jual murah sama lu. Lah tapi lu nyala-nyala, Cang. Yang bener apa? Lah gua cas dari subuh sampai ketemu Johor, sampai ketemu maghrib lagi ngempeng krel juga nih HP rada warna-warna pisan. Gimana ceritanya lu? Lah gua tahu. Lu ngerjain gua? Kagak gua. Rada takut-takut sama gua. Lah, emang bener sih HP-nya. Lah, gua tarik lak-lakan lu. Lah tapi bener. Ada apa ini rame-rame? Ah, diem lu, Bala. Buset. Gua nggak tahu. Ah, emang sama lu pakai orang takut, gua belinya sama lu. Gua nggak tahu. Wah, apa emang nih? Gua orang hati, gua orang hati. Gua nggak tahu. Jangan, Jo, jangan minum, Jo. Jangan minum. Emang apa sih mau kopi? Jangan. Tadi Jangan minum. nyuruh gua. Jangan minum. Lu minum aja kopi. Ini urusannya bagaimana ini? Nah, gua kagak tahu. Jangan. Tadi lu pelit banget lu nggak mau gua. Ada minum aja enak. Lagi buka. Buset. Mampus lu. Asin. Tadi gua bilangin, lu sing goblok kata jangan minum. Ah, gorengan dah ini mau gua jadinya dah. Buset. Lu habis nelen piteng apa ya? Lagi kopi lu apain sih itu dia lagi begitu. Gua nyuruh buat lu tadi maksudnya. Ah, ya lah gua mau mandi be, ah, gua pulang ah. Jangan pulang dulu, urusan lu mah gua belum beres. Urusan apa lagi sih? Gara-gara lu juga. Gua kagak tahu. Dua kali lu urusan lu. Tuh barusan kopi. Modelnya. HP belum. Udah enak lu mau pulang lu. Lu mau mana? Hah? Gua mau pulang, gua mandi ya. Alah, belum rapi. Urusan lu mau gua belum rapi. Buset deh. Lu kenapa, Jo? Lu kenapa lu? Apa sih, Bang? Gua dipukul. Itu muka lu ngelap gitu. Aduh. Sial kacang, lu diem di sini ya. Kurang ajar kacang. Aduh, gua dipukul sama si Bangot. Aduh. Aduh sakit.